واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا آمنا وتوفنا رسولك فاكرمنا مع الشاهدين واتقوا الله ويلكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله ذكر لنا ولا إله إلا الله حتى تخذ روحنا بالحق أنزلناه بالحق نزل ما كان محمد أبا أحد من رجالكم فآمن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك عفو فاعف عنا يا ربي. أعوذ بالله من الشيطان Andaki setan da burge hobe ma arrahim sitar me kita kuma bun fetne ba digirabe to bismillah mujraha mursaha inna rabbi laghafurur rahim arrahman qul huwallahu arrahman ayyaman talu falahu asmaul husna arrahim innahu min sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Suratul An'am ayat binani anin konon to nyang والذين على هذا لكم هو من لكن كجبوا من لغا فنيندروك بآياتنا انت تعالى لا آيو لا نولمو أروانو آيو كافر ومن لبا فنيندلا كيلا بابو صلى الله عليه وسلم يمسهم العجاب jahankatu sina woli mahanyoya bima fensa bula kanu itarata yafusukuna ibe bo men kela altala kamuto koto hibang arwano wala yamaruma ko altala si hankatu ta hale kan wasabula akran ka ntaraw mo hol nyama ya rabbi Muhammad ba bange iyeng karamo ha bange koni ha me kul ha siar hono kono anata sabulina ha jangu jang same kul tala sai be gul mangeda tala sai be gul mangeda wala wulta umma karama bange ko isa ko le mako ili iltifat gihinil mustami ila kalamil mutakallim la mairie là wala ho hakilo nyatili dali lala kamada kul natale hana hato nyala die ke ko kila sallallahu alaihi wasallam ate bange kan darwano na bange kan alemu gulunte nala mo go mi afo ifanye kafo ala saadu nete ko malan zafa karamba fo ngana fo oseke ni am wo jafa mo ka fo wala yeti bi la men dantigela itu kuma kan te dolla kuma kan dantigela te wala gulta wol ma gul siya tar hono kono ko sabla non te nyem bebi jante gul men bebi jante isa be la jolne sa kuma kan habe isa be la jolne kuma kan habe bare fa hake sido liti ha yita kila men nga bange ni sallallahu alaihi wasallam atela bange kante la kandirolla kila la sil wala mu arfanoti ala mu munafana horo mada fara ya rabbi la aqulu muhammad ba bange yen ka fu konta nte muhammad men nyim bange lakum altelien indi khazainullahi ko altala nemo ko sabi ben telebulu meu fa maga sang sabi wo ben telebulu meu fa karama banji ko ayo njikita sabule kafiru dole le ha kuma dan ta fo kila yen sallallahu alaihi wasallam ala ayo naji hi isigi sabo be gadia doko ka ko jannin kila sallallahu alaihi wasallam fanya gar fano indan tigale ko makka fele majari seneke lantigi gidu lantigi ka hakataba ka ha seneke dula la boye konko membi nyagara ha konko nyoru wa habogi gebe hake plantation dula ti ge fana ngaja na habodingira beto
ko e kan nemo bum basoto ko ni woketa isa songama te bila fe dunya nemo inda do so ta nyama wol fanan ko kawa ko na be nyamen na ko aligiya ma fa be lura nyamen na ko ba ke mbanta me maslan na ha ka be lura wa hati domam ka ho dan tege fa do fan na so to nyama wol fanan ko ka ba fa nyaga na ko ite be lara la ko nin kila fa mu kila sallallahu alaihi wasallam ko nin to nyaba la kila ya to fe ko kila man kan ke la te ka kan ke ba malika la mo hore ko ni na bata mi ha ko malika na banta ke kila ti ibuna da ba e jin suata la se wole kima ba ni wol se nyoko fa ha ka fi wol mo sabo hibe ina ta kufo anta la ha ayo kilin na ji hibe gabi ko anata bangi ko kul mo ba dali bangi mo hoylien la aqul lakum nte mi afalien indi khaza'inullahi altala ne mo sabi ben telebulu ila marlin telia ko mi ofo la banta mo gabi men ngafo hafo ko ila saati haki pilata sol bilati ko nemo landi fengala hatu wala a'lamu al-ghaiba ma fali fana konta ha fen no nding non maranki ya ko ku no nding ko ngalo ngullo me o fana fali moti aljama ko le moti aljama be altala la fun siriya to atele halo be lula wa to men ala o banto fana jabi wala aqulu ma fo alakum aliyam fana inni nte muhammadu malakum malaiko dole muntiwo ko false so mawta mu menti mbor fana di ibuna da male munti bari ibuna da be bori ibuna da ma abai ha imbe fo koni hatar nun kon kila mo hajigo fon fanga da mati sallallahu alaihi wasallam ka ku da tabi ka man kan wakela na man ke malaikati bar wala aken kana ken yinti mo men si mata masahato akana ken yinti men se futu ke ha dimbaya ko akana ken yinti men se do muro fananke ko yitir me do muro awa ba yana kudan telefonya maleko me fusike maleka hajun ta sahatola hayan ta dimbayala hajun ta duburla kawa konte fana me ufali yande kal plodi yana ko ufali al ko fali somma o ko makente ina tabi'u ntente futla batula illa ma fo fen yuha me wa hayo be nala iliya nte ma hafata atara mula bange hal yastawi al-a'ma ya la finginte se kanyamba nul mukafiroti ama jang finginte abe kafiro ba talamu hakafiro konti finginte la wal basir anin geri la ni wol muminoti wol me kanyan no afala tatafakkaru ali me ali simma hato kondiya hukuma ba kon nyin fulo man kanya awa men ngani e hakate hi fambula groupe wonya wanzir bi وانجر wanzir محمد با ماتي يا مريخ مسلنديك به ارهانو نينا الذين مغوللا يخافون مؤمن لسسلان نينا ان يشروا كوي كان لولي الى ربهم يكون لا ماريكو ما الجامع المسلمين ليس من دونه ليس شفيع وخنا ترسلين kan jurlante lahum iya min dunihi men ta altalati wala waliyun laysa waliyun bisilante lahum iya min dunihi men ta altalati wala shafi kan jurla fananti ila men ta altalati kan jurlanti ya men to altalati mo min bislandi wo kunya aljamalu sini ko li masilan arwano yilla yo monya aje misilimi kutala lilla ku fola jam mo fele abi salila abi sunna abi ku be kela ala ya marbatola bara ala kuta ko do fanan bijay basandara o yemen kela wo kawandi ya hayin duwa ku to hafo iba tala kam talde bari gala basanna ku men nate i hakilo to i habaka ba si c'est bukilin ne se fifa kono gila farin hade do hosina e kana jutu ku jaho me kana fode yin kani marsa mbe ku nyi ma men ke kan a wo sembo be bunyan na ku jaho tini ho ke atala hajunta asila ku jaho nyenta hala balance la hala guliya hasiya la ku nyi ma ta jamon tini ni hi dembe dia wala bar ni hala ada nyasila nyakan iko mbanta en kagana kembulle mari go dinyamma ta nyoko kala butugo ni kita umoti awa atala bole mako ko umhol maslan arwano ya ni mo be ala kutaka ibe slanding akan i halu mbe ala men kutaka setan gana mbulan fana te bara mayu
wo mo ko kanda katar dina mo wonde membe ala kutaka ba karo wonna mo wali ya ala kende ya ita woti wonin kunna guwa tok membe hanyirin ala kutakuka wonin kunna guwa tok dina mo woti membe ala kutala bara abislandaka kida bangir sallallahu alaihi wasallam ko kullu ibnu adam khatta o khairul khatta'ina tawwabuna ibnu adam wontige ha bata kila ba ko sallallahu alaihi wasallam memme futun bari futun dula belan fismante mu jonti atala ya mel sifana saja atala ni fana saja atala asidi karma bange ko kila ha bange sallallahu alaihi wasallam hadisa sa harimba ko ni ibnu adam akuja woke islam ta kay fana saja atala halu mari go le moyti mari go tele khanda ha mbate inke manti masuso diyama ala sa ayita male ko la ko nyimbanta ayitanna kon tele hada abantan na mari ya itanna hala jonya itanna wa mbanta diyama mata farai dum ku tafana ni hake imangi atala matare silanta kan atala sada tigirtu ko nyimbanta ayitanna ha fokatele mu na jongoti ma mari giti mbata gena yana menke man ta khafari ni man nga doke imang nya silanta akan atta la sena mum fo asa ka ko nyim fa jana kura silan nan tinyale ta banta na mariya khira banti khira la wahto be o man ta dinya nyim fa mbo na ha menke mata diya baro ma fo de ko hi kum firing ala kutakama ko ba men gena fo ba fo nga abe fa da ba ni ga info do fa na nye mata silu bulai wonte de ni mumo taleti mo fa ni ajigo keta nyinti ahatari masubo la ala kutakule la dina ala kutakule duna hi masudo la mo membe hanyirin ananya ibe insifa fola abanta ku firin butu bar membe slani atalanya asa fole na ha me ganni mfanga matara mari go diya ko kana ke fa namu la'allahum fo saitilu yattaqun image koni ikawandi satare bantala batu bari kutakudu bi basandi ila atala batu woto awi kawandi ala ko foisi geto ge fanna tanga ala kutaku ma ala afrikan dinga namu la tatrudil ladina ala dal muhammad bay kana mo hori bayde idafe yad'una rabbahum muhammad libi marigo batula hiya akili ha batu bil ghadati sahuma wal ashi anyungurala banje ko ayo njigita sabudo kafiri kumba dole nata kila ya ya hatara kila be nomori ala sahibo mel bala minindi ba kila atala henkile kila mo nim mo mel kimbe basutu ya latela ibe kera sahiba khal sarin bibe kera fuharo leti asibe ke fuharo leti ku fula me takano tani nge me kunu pani kile fo banna kilin asole tito barhana hakilo gumba fananta halaka ngol yalo sole nyinji kita sabu jamana karamala bangema kollo kila ya majigiri sallallahu alaihi wasallama ala saibu dan talibigi wol bala minindi bilal ibn rabah wo boto suhaib boto atodi ababul khart art wo boto amar bin yasir bato salman al farisi bato wo siyama bari ngena mel be madante woli dolu hal sinim balun tibu bara ani jama balu kebbi ikita wajale sinim balun tibu wol dolu hal sufalelti kila hadiyo men se na sallallahu alaihi wasallam aye anim sadaka ma fe ngadu asi woli se balu woli woli la bungu batel dafi ay ko abu hurel bebo woli do nyato awa babu membe wol doluma ase mele khamia manku babu tanya sabu ha suma di masebo ha suma di masebo awa
kafiri kumba indol wulta lundo inata ila fiti masul na kila sallallahu bari hegi nyamen na ko kila haku fula dan daga ka ko muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ala saha ko ni be la firinti la hatu idafe mo ko mel ligi idafe te iteliye ko nyama do ko nyindu feren tanga yindu ko kila hawo bayi adafe ba mo bayi adafe teli mo kumba nema mo olu hi masul ngala munna ite be mali ari nyinna ni iteli mo ko bali khana hisi kila dafe te ni wobe ku do to sallallahu alaihi wasallam luntan na mo do hatana wa ta tare ni fo haro ni be tembe ni mo yo ka be fana njigo to nyamen ba ni fente mo ko na hidiya hake alalla wali yun kashi futi mo hajunti la ni me ke ku ibade to fa mo ha ko ngantara de randi ube ma bare na fulti go do ka fa sa yin hadi kafiro le mu se arwa no karhan to karam al ko fa ko do sta konin mo luntana mo hantel mo ba je sa mbi da fe ni mo yindu imi jigo sigito surtout fa nyilla bago suma dima be wala nyamen na bante ite men fa te tofa waketa ka ko kila hoke swa nu wonte a wato ma totala tema ani te lu mo ba libe nyohon gela wato do ni kan maso bin gela few hatara ni nu wonte ni wo man ke few a sa fe kila hadiyete la kunya bare kila be nuhla me yara te man tungu fusikan ta jahannama bul fa be laring amman tungu fere tigulu kam atala dunya ne mo dibel a la fita ha même foko hi bay aman la fi wala bara la fita nyin kela ala ko fasi waxto to tala nya menna fo nyi lisa mismi adino fa amba ibe masutu yala londi la farana nya menna iba khurfa nyoya la nya menna ku do stara la nyali asiya moti memma khurfa nyoya ni haja la saibu vuaro nyi libe lele keta londi la ti ko be la tamuta asa aslele banda mel be tamita ko be to ko be tunen dimbi mo ba mel keta mismi adino la jensen nati ko abu hurire ko ngamel riso fo wati to ala mun ke ahiba na fulo dili ma ni na fulo diti ma na fulo nyini nyaga na ma de nyaga ni atala ma de nyaga meta ameta ay tula ku kilina ma munta membe kena ala be tula utale ay tula utale awa ka fo keta kila la fo kita o te gamena atala sosal ma hakila ayu na jikila mala jigate ma da hala jigin telele ma hafo kila karajigon tinti ka hafo haru du bayada fi ntelele sake abe ntelele karanka ahamun ka ko la tatudil ladina muhammadi kana mo lu bayida fi muk yad'una rabbahum mel bi mari go batla bil qadat sahuma wal ashi anu urala ibaga bakil abutla munna yuriduna ibena firing wajhahu atala la baraju le la batoto mala wul to kamale foi sa fa karsa ala batula ba ne munti wonte de billa firinne foi ise atala la baraju le soto to ma min hisabi hin wo mo hol la ko korosonte aleka ita muhammad ba min shay'in fen dinna wa ma min hisabika ita fanan na ko korosinte alayhi wa ma min shay'in fen dinna fatatu dahum sakor ni sita hiba ida fatakuna ikano kede ni man to men do ko ke kan ta ke mina jadi ni na fanto yela doti ba te kete ko ka fu inji ta nyamen na faida atambita dulala wala masudu no ya fan kaputo kadhalika ala hada de he mo ba lon ka betenne fatanna ba'dahum ntele ha mo do lu fanga la jarabi ba'din dola nga fu haro ke banna la jarabi fengati hajam banna ke fu haro la jarabi fengati ngam man so ke mente man sati wala jarabi fengati memu mente man sati ho fanan ke man so la jarabi way jadi kafikila yana ta yamena sallallahu alaihi wasallam fo haro le folo bonda kila ka sallallahu alaihi wasallam hata aduwato kafin dar yamenna mo ba kunna guo men libite ma fem tigi ba kunna guo men bite ma wala hala saha fusi mando libang to on diala fu fanto baya munna ko tele ko hala na ko ninke sebe into ko jannem fen tangale ha
kutukutu gema ko iteli fenti gole la hakai kulla la gema ko ya tala miteli kuntini je da few ko to nyanta ima so bo nyaale je woti silen han lu wondu dobe na la nyinna ke so na da to nyante ya lan kina me ali kan silen ha bo dam ta kenala ina tala sa silen ba mo me mali afoni ko mata ana ke trop tard do na men fo kunu ebe la fida ha bato bari ni ga banti sawa fanto baya fanan banta lawo fanan kan iman son to kan ya fa butu ta wanya da hanku na gwa sabati namu ala hala ke wonyale ko ha fo haro la jara bi banna jabe fo haro la banna ha jitu fo haro ma ni fusin te mbulu nte nyindin se dun kutu yanni menga shi antati nte beto fo haro fana ni wo fana manke sabar lati wo fana nga fo he ni ha yenge banna yare altala la hero le bafe nonte amente nte membala kuoto amente fo haria e man jara boji fo ite ha inne limaniata altala hi fo haria e ha sabarakan alisara ahado infana banna ya ahatala tanto akan ahasara banna be hita baro tuje doron masibo benala yaqulu ala hada awla wulle fo hado la fisa doti hado la jara bi dola ala ko men la jara bi ta'siya men fisimantiata dotonya wol khafo haulai yo ko mo hole ge intiba aji fo haro le mate wala joti banali si fo haro ma jele kuma kambe na jole fara banala mo wala khafo fo haro mo wala ko yo fenne ge intiba manallahu yo jafo la kwata la fe ni sirata alayhi nyin lele ma min bayni na ndelte ma to nyabo to ni to nyaba to be kenya me metu alors fenti go be sa ke onya fentangai alaysa Allahu ala hada le coupe altala le manke ba londi lati bishakirina atantula la ba atala hatafla londe min fuaro le mumin ba tan atala halu nimba nan min ba tan atala halu am al munke la tan ya rabbi idha sha'aka lagina ko nim mo lu sinema te Muhammad bakan halate kuma killing ya ta aya killing inda ta jamina mo bayko wa ayo la ba munte hal ko nim mo lu sinema te Muhammad bakan yuminuna mel be den khinari bi ayatina nda tala arqano ayo lima faqul e mun kala folo abange yen salam kisobe alaykum altelimadi akoto nim fuaro na nyambe nda folo puruhi ahanyina bayri ko ni ngo hati tutala ko fala few ina kambe ifolo hi konto nyalo de membe dalli na la de hakan dunna de hakan sigla konto barata na jana lo akungol bakila sallallahu alaihi wasallam ha wala ke kila ha bange meke na saba hakila mai ne ka sallallahu alaihi wasallam he kila ida jigo hayin jawke ko ida jigo mu jamanti ko kana khuluq inna khuluqi alquran kunta da jigo kitab khamo diti non te ngene nginya ben nate ni mo hodun tante ko basa man konto mente mo folo ko ban sa ko fanto balo nsa fon so de men barata la kafaha nyina ayo jinya men na ko ni la mo ho ilfa nata mo ho jutul men maten ko isuma di ma e bola bagi kende di kanna ni hige nyamen na ifolo hila ben controle khafo salam ko kisobe alaykum altelima kataba rabbukum adi mari go bantala farla yake ala nafsi afanga ma arrahmata nemanti ala atbi innahu koko naki amman mo amila nim men barata minkum ali nyama su an bara jahudola bi jahalatin alombali yaka summa taba wa kana tafanna sajata la min ba'di atiyaro tambi kola wa aslaha ahmen tiya hawo teben fa innahu altala ba ghafurun ghafar man filmati wotu go yerahim innante ko ko baje ni mfota mo ho men ya le stambilu na ba fo se bodi nante kodi ninjana kusia manne itanda karaba ko ayo injigini kila hamun la nyinda fi sawsal ma ayo injan so dafe akoko alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati man amarani an abda'ahum bisalami nentele le munjam fanto balde para hamunjan sabani aya le menti agana do akongole men fulo akam control keda koy hakayte men control koy fulo ha konto kodi akila hajasa kawa ko tanto be altala ko bari go menga muholitwa amantungu dunyama mantum men atala haya mar ka folo hakam ben kontona baba taru atala tan
bantai ta hafo nam o ne itigo hijigo kendi nam ibe jama stola nam ila ko idala jama fa nam daji go de sem godi am goyo nam fus nin nema de bibulu na bibulu fen fulani se valeur la nam fen fula nam c'est valeur la nam go na ku to de joti daji go nyima nam ani gat kende nam wala ko de ke wala ya ke wala ya taw mo wala si fa na to control la bunya wole c'est vrai nam abo nyaade awa jara ine ta yo wite me mo men bota ya hana jana be sile de ma fala daira banta barajo dota nam ba bisin fa men betala banta barajo nam surtout hana te men fulu hakay konton na ba sariyan ko sigila tambila hakango konton kodi membe fen kan abere rin fen do kan do hasigila konton kodi ko ite fulu ha konton halon ko dangale joti a folo ni a kodi banda barajo soto a fulan nyogo fana ni manga konton i hala benku e banta lunkuta na to diabo kodi abi non ta yo fansi bunya o fansi bunya ni ga jigota ni ga hono jigo kenta ibe kusiyama ibe herasiyama ne woto habi han hakiloti ya lon arhano se fole bari mano men di ba kono fo yewol wole fa ham awa domu infananti faqul salam ka bangi salam na banta dunyi pesu ko salam alaikum fo hayne beteke darnyali mo banta da ning men nganyonje ti nyon konto to nya ijamola to nyali bar salam alaikum fo baraji siyaman ne bato nani mbala korosila hala arabu man arabu kama me abe ikula français kanto barabi gela folo la folo ko salam alaikum na hidi ta arabu kan mesle te kana do kan ha ta janne ba kila ku fa ko salam il faut le rafa salam ni ko salam alaikum fola abi da jamu me lu fola silen ale ho lo fo ni o fo do banta la barajo kan munna imaje salamun nyimmen gentiten qawlan min rabbir rahim ya salamu jar ko no ko jamu da alif wala muntana alta la sala maleko li konton nyine la maleko li sim arjana li konton nyine la alta la hamu ko yamar ko ka nyon konton nyine la fanna li ba kela atale barak al barajo safi bari ça va e hay bulu fay hata ibanta mo konton de bar dam banta kala kala na banta en riso ko do na talundo kila sallallahu alaihi wasallam ata nyamen nawo ako assalamu alaikum kodi kila ko wa alaikum assalam wa rahmatullahi ada tado donata ko assalamu alaikum wa rahmatullahi doko ako ko wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ada tado doko ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kila man baba je wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh doko ko bari ko kila man ta tala ta jato aw ko man tole tunni wala hakim man ta jato ibara ganya nya me bara yusro nya ni ko assalamu alaikum baraji tam assalamu alaikum wa rahmatullahi baraji mo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh baraji bisa anjon konton ronto e me ka te habara yoro ni ya bara yoro so ala nyim fanan kan buldu nyohom bulo kontro faranto kila haba so salama ko bara isifani bal bato ko ni mo fula benta le ha nyohom konto nyahom konto ngo ko nan la tale bulo du nyohom bulo na ko ta nyohom konto na nyamela ko janna li bulo be bola nyohom bulo di goju na be men ma ka be so ali bo bulo to na ka be so Allahu akbar be fola ala ko han hakilo to e alo hatta la soto dula ibe tuturin jammenna ala siston même ku kam ku bati ku lankene men bati ala man tan soto nango ibe tuturin jammenna silen ma atala siston no sifa ala ben nasa nam innahu ko na kenya man amila minkum nim men barta nyama su'an barajahula alombali yakan boko na ta fana sagal ta lama ala kuja o tambi ko la ana ta baro tebe alta la de afar mansel mati woti go binnan ti ala mun ju maka foro kala nya nan kadalika ala da betenne nufassil al ayat arwano ayun sa fatam fasitenne walitastabina sabilul mujrimina ay lan la do wal tastabina sabila lil mujrimina maf'ulun bihi ay lan da to wal tastabina sabilul mujrimina
ni ko li tastabina sabila al mujrimina ngala jige ala ko foyite muhammadu ba se mo kurungu lu faran nasilo lankene ma ya hafa ko sila ko ngala mo tisla ni marje ya okay sabila ti mafulu ni ko tastabina sabilul mujrimina nu wonte mo kurungu lasilo lankene ma ya to man fo men ba lankene ma bara lonta men ba lankene no le mo arhano nin kila la ya mo sallallahu قل مهلا بانجي إني نتي نهيت يبقى مفتن يما أن أعبد الذين كنت غفن باتو تدعون علي من باتو لا من دون الله من تالتالاتي يبقى مفتن وما ميو كموك قل مهلا بانجي ين لا أتبع أهواءكم نتي مال نيديانو ميالا باتو موك قد ضللت ningo ke mbata fili otumo ijam wala batutumo wama ana nte muhammad me ke otumo mele hotadina kanda jongoti joti te me ko malete folo la hakan ibe mem fola mo e folo la hakan lo lasi ni ko ke satra isi dan kunda so قل mo do abange ma yakulu habi mange haja mo jara sa je ta ko mo do abange إني nte على بينة mbe dalili gele kan من ربي afata mari gola ko kadabtun كذبتم afele inti ateli banta ateli kuresi ngolo ali bata fani nyandiro ke bi به wala lige wala ni ngolo mo karwano la koti ما عندي ما awala lon fentente fel londin tente muhammad bulu tastajiluna albe kenyi ni kala bi menna rawa ba ke ko ya ayi gita musa bla sallallahu alaihi wasallam kila ma ko ituta jahankato le kenyi na nak ala kene ibanta me afala ni ko ya be nala awa nante nala nan mtobe mbandi ma memma ko moti no lum yahankato la fita ho itanna hakin ya atala hada ka bangi ko nten fen londin tembudal be kenyi na menna atala halu abala al kanya menna إن الحكم kula tego kiton te fusibulu illa billahi fa bi atala le الحق atele se to nya dan tege mo holien وهو atala ba خير الفاصلين kitila la be fatam fasla ni mamati atalalti mura bange yen لو أن عندي ما naha tara fen londi bente muhammadu bulu تستعجلون albe ke nyin kala bi menna la ko dia la الأمر bi kunte satra kito lata kukunya kito lata bayni nte tema o bayna ku ala tel tema akoto alige nan toro me ga gen toro al masoso la na tara ya hankato fero bentele no dal jama wulo so ero bentele no to ya ke nya kato ba bi kunte kito lata o ba ni menga ku ki jamen na o ki nya warte ne yinga ke oti ko na te yinga ke te والله altala de أعلم atel haloni soto bi jalim fanto jige la alla de عنده مفاتيح الغيب وعنده ko ni nga fa ya taandi bajam de mun di nyake wa indahu mafatihul ghaibi ومفاتيح الغيب kumana ranke wasabi londo be inda عنده atala le no ko ndenge no aligia saya ko mo bebe wala kono sile daburu kono ma kunu ko ndenge no fanni man sige membi ge mi ala mo ge biala ya rabbi hatta habula sarafil la butu fe ko lama membi ge mi alo hatta habula sambira alma membi ge mi alo hatta habula kiroso dulama hatta habula sirat saro tegel lama hatta habula aljanna kono ma aninga hana ma kono fusi bige ngamele dorom bari maji wangu londo wobe atala londo wobe atala لا يعلمها fusi mayen wolong إلا هو fo atala dron ba munna nyi jigita na ko ni kenen hatla ku manranke ku nyinin karo la la ko ka hoke haitila asiyama famu aljama ko liti bam don tulo mata menyin to kata ya aljama ko yin fa be nyaadi alondo lu nsiga karanta sila ha daga de abike lu men na ko da de genye atala ayuna jigi hi jabi ala ويعلم ما ko altala le ka fellong في البر membe tintola atala le ka fenga belong membe tintola wal bahari والبحر anim fem membe bato atala habelo membe tintola membe bato ala habelo karamo ha bange kana jetendi bale habun do kulo titam anim fula fem mem fanambe bato ka misalo ha misal kankiya ka misalo men ta atala dali fenga ninguli kilin namo keme woro be to gieto le bi keme nano
wole be tintola Naam. fusi na be tintola munu nyoho be kieto bari fendo be gioto munu nyoho tinto Naam. ha itana kame ko kula Naam. tel mo gomen lumbe tintola silente la tinyaro be sembo e bunjara silen awa même be fananda ta dali fenga même be fananda ta la bulu fusi me altala masoso fo fe mfula jinno ni adama Naam. jana fananda tan telele Naam. jinno ni adama Naam. ala mu arjana dilam Allah ya rabbi. na kilno atele hafen lo fili barri membe tintol to wal bahari ani membe bato atala holon Naam. wa ma tasqutu min waraqatin yiri fita wo me boy illa ya'lamuha fo atala halon Naam. boy la wahti joma Naam. ay boy la leri joma na Naam. ay boy la du kulo men fanan kan aboy to abi atala subhanallahi men bangila atala ye janna ay boy la atala fanan tantu men ke ha batu wa in min shay'in illa yusabbi bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu ko Naam. futintige men me atala batu bari ma batu nyaade kenya Naam. kawa ko atela halon jirifito men be boy la ko fusi me boy fo illa ya'lamuha fo atala holon kilin wala habbatin fen kese kilin fanante fi julumatil ardi men be bulala dugo dibo nyinto illa ya'lamuha fo altala li halon wala ratibin fen kere lama fanan fusi fanan tige men be bulala dugo fananto illa ya'lamuha fo altala halon wala yabisi fen garin kilim fanan tige membe dugu kulo nyim fanan ka illa ya'lamuha fo altala li ha belon wo be membe ganda tigeren fo altala li ha belon wala habbatin fen kesen tige fi julumatil ardi dibo dugo dibo nyinto wala ratibin fen keren tige wala yabisi fen garin tige illa fi kitabin fa be kitabu lahul mahfuz lahu to mubinin membe la kire mari jan sefa ko nyal ko Naam. e dundi nyon ko Naam. ku fula le gana la jante Naam. masaji ma ko di awa donc ngata wa ya'lam ma ata la fen long fil barri même betinto la ata la wolo Naam. wal bahari ani membe bato wama tasqutu min waraqatin yiri fita fusi me jolon dugo nyinkan illa ya'lamuha fo alal hal Naam. kilintoti wala habbatin fen kese kilime bula fi julumati ardi dugo diboto illa ya'lamuha fo atala hal Naam. wala ratibin fen kere lama fen fanante dugo nyinto illa ya'lamuha fo atala hal wala yabisi fen garin fanantige illa ya'lamuha fo altala ha o fanan long wo be wala habbatin fen kesentige fi julumatil ardi dugo nyinto wala ratibi fen kerlaman tige wala yabisi fen garin tige illa fi kitabin fa be lawul ma'ruf wala ko no gubini be la kirma ya Naam. garma banje ko jasi fato ya Naam. munna ku fulale ganna fo nyokonna Naam. e habu nyokondi Naam. karma bangi Naam. fusintige alhamen dali men ngabu Naam. alhamen na bo men ngabu ka chala londoti Naam. ma londo le folo illa ya'lamuha lawul mahfuz Naam. fusinte dan li fem fananto Naam. mette sa feru ngokono Naam. ba tala londo la habu lahul mahfuz fa Naam. ala la dali fen kumba lu fanan Naam. ko fusintige fanan men ngabu la risati Naam. lahul mahfuz be wala la su kono Naam. la risa fanan na la minin fanan bebe alta londo kono le Naam. wo misalo lata nyadi ko be le ko sayyidina Musa alayhi salatu wassalam ni sayyidina Hadara wulta lummen ne tata Naam. e hakulun folo menge ko be yella kulun kono Naam. e ren kulun kono be kulun jibale be tahala Naam. were do na ta hisi kulun da gudo la Naam. aha adaka lo bula geto ha kotota Naam. hi ba hata
kada ya men na sayyidina Khadar ha bange sayyidina Musa en ko halon ko ingena men keta ko yo ka gedan karamente ko golon de ko mbalo ka o kay man nanti alte ko ngake karamoti ko yo ko ngila lon duniya londo le man ben ko yo ko be la fila men na ko yo ka kon tilon londo ba ite Musa la londo ba duniya be la ka fani ata dal finga be la londo ba wo be le ata la londo ko ne ko wiri wiri gena gindi men ta da kalu la hata Allahu yaji afatari folo nam foi khabi la ta ata londo le folo nam aw lahul mawdi wala wo fanga be ata londo le ko nam awa ate fusinte lahul mawdi wala woti ata londo dafi awa membe fanga me ata londo dafi memma atodo ko mata wala wala nam fega be ba fana ko nam ata londo be dana mi dosi ni tiso itisa nam be naso Allah ya rabbi wallahi al mansati yatawaffakum atelisa to la timba billahi suoto sino ko sato timula nam fa ko sato timonti nam yebe sino ko menkela nam ini habo e fateto hataha nam bari sa tare la ngarinti ya ni ke bigi nam ni fulale be mo hola nam sino ko ni ngarinti ya sino ko ni ngarinti ya ni nam ni sino ko tanya men na sino ko ni be bola la hataha nam safon ko alamul arwah alamul ahlam nam wo fana ngabun duniya na kono fengati iko duniya kono fenga fana ngabu muso kono ti nyame nam so ta memma nimbe hila hasibo mo wala sibo te kilinti duniya nam ite memma na besi wala seke ko ite le kilimbe duniya kono no nam ya be nyame na be do fana nyo nyala be wemindo nam mo ma ge hay bulu multi nam awa kawate alta lale salti ni ta wusu woto hataha na meta nim men sa ya man na tige memma janin sawa ila na sino watu bantama ahala sa gitu ha to afatito nam ya'lam ma atela fen lon jarahatu ala fen memba la nahari tiloto atela holo alla stito baro atala la holo nam ya basukum woko la atala sin alla wuli fihi tiloto wala joti tilo woto ni wala joti nin sino ko wato danta tilo benala sida so mandala joti asra alla wuli ala ko ala ha wuli li yukhda ajalun aso la wuli fo sa to se timma musamma membe la tegedali ni wala alla sima ya dangati ya je sila asino hasino e wati makora ndingo nin sino ba na ta lumenda c'est fini ulinte no butu fo ali jaba wuli ثم مرشلكم وقال ساجد الله إليه أتى لما ثم ينبئكم وقال أتى صالح بارو بما فينا كنتم أنت تتعملون على من براس يباري بسرعة تعالى المنصر لا يما هو القاهر أتى للمو كتم منسو تينو منسو فوق إبادي على جمال سانتو إرسل حفظة على سي ملك لا كانتر لا سامبكين عليكم أتى لمهولما ملك سيجي فلا ولا مهوكو membi baro la kantala ani la foro ani membi kunturo la kantala woni do ni fande kile raqibu ni atid wole se mo baro ni foro la kanta do be bulu bala do be marala awa hawa jasilen wole mu ibrahima la kantala do ti men sal la kanta ku jox woni ginna setano ma karaba je koni ko male katande mot wole ko koni wonte ibrahima ko bi kunta ni dinno ko ta ibrahima li jasunda dunya ko ta ba fo ngai lang ko to kafi ibemba kunna gwata mbemba sabula lungodu na ko nanti andi isondo meto ya ukaso to luolu isen nambara bale ko be ben kantana ole ben nakisilima hatta hantuma menna idha jaa ahadakum hatta jaa al mautu al setu la halu ma dunya kono hansa ya nata ahadakum al telima to fatuhu rusulna na kila maleko ngameli kilifu ya mari sata kanki ala muholla ha dal fenga li sato ta worsini ibisi otigo sato ta otigo sato la timola sile rabanje ko mo angira il wele muni talati bari awano baye made marlal angira il nabe nala kanim malika bi warula sigdu la fulere sena bi warawla ya hankato maleko bi warawla nemo maleko nan man nam ko ni talla ko nata ni neman
tela ko da ko benna ala mun taraw mu holu nya ya rabbi na ta nya menna nam asafa la awano le kawa membe jam memmu tala wa hano muta nam hani sabaw da muta nam isine sabaha nasi ta kan goron tin dulla to nam a telephone asin non to la bangutu hata nam nam na hata nyame na awano hata nyame na nam animale ko meli na tasilen maleka biworo do men na tasilen nam ba tele made mala mo maleka tan neti maleka tan nam biworo do men benala nam ni le benala ni yin ta kan lam ta ka basile nam na hata la gane te men ni ta ni mumino le muyti nam abo kambe ajata la hadu ne maleko ile bulse ulisa ta taati sanna nam ni yele ta sanna yamela san fata folo be silo ma suma di ma mebe dunna won to ni be se bete bunda yele la ni nam san fata fula nyoko haka jale saban nyoko ha ta si san fata danga ma worula nyoko ma ha ta si ata la sa ka kala ta la hala fi do kona la ta hala illiyina nam wala so to mutafifi na nam awani mo kurumule mo alkaran tarawli alhamdulillah ya rabbi na ha ne jasunya men na ni amade ma lale kha jammuta dula be muta hakura nam ne ba lonna kisa ita la jamen na asiba ku fahatu fatito nam ba ha la ita la jamen na nam ma ya atala hada ku nazi ati ghariqa nam ko men se kabati kalimale ko male ko men se kafiru ni gufu fatito gufu ndiga ko be daga nam ni ba tabla gila si ba si kontron ba ta nam male ko dan sa ko van dunya na menke ntitula ja nam isi wala ke han ni ko ta ni janga be mutasila akura nam ni ga gufun karama banje ko gufun dikilin wo ko tambo danya wuli kili ho so ko mbo so de beto fatieto ko gufun dikilin wo hadimi woti nam Allahu sa ja sati gusle ni haja sunya menna asuma ja ko sebo ja malaika yi hankata malaiko medi be anjiraidi ko wuli si budo ka do ko talebo sa nam ta hadimi nam na hada bunya men e c'est là sanna folo nam ni ta sanna asuma jago be sila sam fata folo mo maliko na nyamen na ko sa ko muinti kon te na be na ja isi data nam sa ka kala jigata la ta bula ti go fatito gabu ko nam si jigata bula ti go fatito ta wa faida pilasi man tara yin sanna de ite bantalo isa gufuata atonon tugu ata hati hata habula sikini kolon kono sile sa to go ko na hal giyama ala karan tarawo mo namu وهم قالوا لا يفرطون وهم لا يقولوا سيلا لا يفرطون إما كنت ستيارك إلى بار ولا دي إما كلا نيتا ولا أي ما كنت ستيار موك ثم ردوا وقال سيني لا ساجي سيلا إلى الله ألتا لا مولى إماريغو الحق تونيا منسو من بسبتي نامو يو له الحكم كيتو بيلا تيغو بي ألتا لا لي وقوا أتا ألتا لا أسر حاسبين كروس لا بي ترم منسو ماتلتي أكرم ما جكون يمن بي دينغيرا kirimbo men bela tegela ta ha tambe mbada maja wahato ansra fili butu fila ali ya fo men kila tu ko sanguli kili sanguli kemelulu a bebele wo misalo be mbulu dunya jango ya nim feti sesi habesila kirimbo men be kela wala fanga se feti valeri tamu wala na le kwata dunna ko ntu abanda wali ajita mbele tesile awa ali giya ma sanguli kili ko nim men be fola jannan koroso fanga be damtala wele ni koroso dam data karma banje ko dunya be khata folo hala banga be koroso khata sa homa 8h janna ko midi abi banta no mebe ta jama be banti ta soto no bari nyim fanan ko karma ha banje ko nyim fanan ngalong mo fanan ni atala bi korosi la fa hi korosi ko kafahan we me nyadi no face en face no isa trebe sambirato no be nya balila no ise korosi be nyala no wahati fanansi nasi no ite doron nasi le mokuta muhoni nyaba la bari malo kume metambila no fanansi wo be kunka no kama ya koni wokel ala mujidi ala alhamdulillah ya rabbi ko isa gele isa tala nin doge no na meta nin altala ne tambita kudo to hana meta no asuyudo boy no koros dingira no aha kun kota no na meta iman sage tugun asa sujudo boy no asa kun kota no ibn adam dol sa fo ko bari ko manta jakaliya no
ko inge sujudo boy la nyaadi tin ha kun ko ta sujudo boy ha kun ko tan dum de sujudo boy lu to Naam. ko rasulullah girimbo do boy Naam. kara bange ko kila haba so sa ko se ke kunjo manna Naam. ko altala ne manti ana la hindanti ya dole moti Naam. ko atala si adan tege ala jongo doli e mel banta batu ban bari banta altala ko ta bari altala ko bi son do me Naam. asenale asilalo fasa fasa tenengin karsa Naam. karsa na e masodunna Naam. sama sodna sa Ha. ntele mu imari goti kodi ko iyo Naam. ya ku men beke atala sa be fayila tabisile tele Naam. hayinke iyo mari go tele hayinke tele hayinke iyo mari go tele hayinke Naam. tele hayinke iyo mari go tele hayinke asa be na sagi hakura Hmm. ne ko to nyamen na Naam. mu mira biye Naam. asa munke asa akungu jigi na ha kungu biti nyamen na Naam. o mari go mira wontenge mbi sa goto na jong ila jong la mundeti Naam. mari giti man mello nga mello man ta bege Naam. mbi Naam. asa kun konda Naam. wala sa je wulto asa kiyen kabe kukutal to Naam. bar men tambe tan altala tema Naam. wolin to kala ma fa nin ala be la filala jongo mel histoire Naam. Voilà. wol tare Naam. na me ta ban tugun Naam. altala sa dal ka ko ba ko ya lon ko ya kudo le kele manso ijo nyoko la ba kalma ko Naam. mari go kele Naam. ni sutura ka ko di yo Hmm. ina tan be mari giti iyo ina ta silanka iyo awan ni sutura ka nyamenna awan banti sutura kan bi fadante sonna meli be non na te wala haba kalma handi Naam. man ta dinga yengimma Naam. yengimma ase na tambi asa tambi wo ko ba ke tigo tigo abanta qur'ani la fa ka ta kengi tala jahannama lewo na ko ta men man ta be la zero man ta la be la zero man ta la be la zero Naam. asa hay hay te fa man ta dinga handi ya halon ana arhabur rahimila Naam. innan te to hinate wona ta man tugun asa judo be ata la hata la tantu mo gol sa genu ne sira se ke fa ko ko tele resultat di ma men gena fa Naam. wala gena kete ala mun kila wo namu الله أكبر قل umra bange من ينشئكم fenjo man ba tella kisila من ظلمات البر man sa jom bige men salla kisi tinto dibo nyim masibo ma Naam. animba Naam. تدعونه ay ba tala kini wo batula Naam. تضرعا dala kaso bulo ma Naam. wala joti la bange bulo ma alba kila bange bulo ma nin ku bulata wo ku fiyatan Fiyatan. anin gullo ta nin ku do bulata sai kafir na la kafir ya ha kanaga ay sila daga na ala wurge fo la ta la to kana Naam. namu إن أنشيتنا an sai ne falla atala kilo to koni ta atala hanna kisi albalawo nyimma min hadi ba nyin dibo masibo nyimma لنكونن wallahi sake mina shakirina itakula doti Naam. ura bange الله atala ينشئكم asalla kisi منها masibo wobe ma ومن كل كرب anim masibo to siya man bige atala salla kisi wobe ma ثم أنتم wo ko la tani man tugun tushrikuna Tushrikuna. alti atala kafu alti kafu atala ya Naam. Allah mo jigole jo isa je ni ha mutalla do nin kudo masibo do nata he al mun kumbula into nin kudo bata into nda kira mo ye bola to dun do na aman se sa jama to a nan ga jilo nda to adi nyamena ne ameta man se kudo fatu Naam. la ala mo be so Amin ya rabbi. mo ra bange هو القادر ata al mun lati ala nyimma an jabo asa ajaban ka hayi hankato do la samba alaikum من فوقكم alaikum عليكم antelima min boikum habo ali santo ma fa Naam. ayu memmati Naam. kila karama haba nyo kila mai sallallahu alaihi wasallam Naam. ayo nyinjigiri Naam. kila silan ne bete ku hakila silan ne bete Naam. ku nani ala hore dan tegato ala dan tegato Naam. kabo kela na hatala dia kaso ke muhammad sallallahu alaihi wasallam Naam. ku nano na hamem dan tege Naam. ko nyana si men folo ma Naam. ata kila sa tala ma tara ko marigo Naam. ko diyawo Naam. asidinya fulan nyoko nata Naam. atala matara ko marigo kono ke man tungo ko dinya Naam. Naam. saban nyoko nata Naam. atala matara ko marigo ko kano ke Naam. ala manso Naam. nani nyoko nata marigo kano ke ala manso Naam. kila hol bangi sallallahu alaihi wasallam ko marigo ha ayu na jigirin ka ha marigo matara Naam. ku dan talato Naam. asolta endoma Naam. manso ay endoma awi ma ya manso ay memma Naam. yo le tilo kono bi Naam. ayo kala
kokul قل mo ra bange هو القادر al no man soti ala nyimma an jabo asanga jaba kona ha ya an kato do la ta alaikum atin muhammad man to ma min bo ko habari al santo al bi ha hala gilin kiri ko men kita lutungol kila ha bangi kila ma sallallahu alaihi matara ko ikano oke alo ka ko man to duata kili doti iko men keta lutungola ning sonko kama men keta sali kula mo aw min tahta arjulikum non ta yan kato do la finti habari singi koto hala digi koto iko men keta karuna la ani men keta atodi firauna la hila ila kupigito aw bange atala indari nyame na kila habari atala maru ko mati matreka no la mantunga haki kila be hamara mantunga la ko sallallahu alaihi wasallam ako ka ko manto uduata aw yulbisakum non ta sa alta la dia hatil nya hambi ko ya hala basang shi'an baralla alla basang ko rabe kala jamal ti membe fatan di nay kona hadia asimo manto ko ki jamati membe fatan di inte ko kilindo ka fo en ay jamela ko mari ko kano ke ko kano ke mato alta ko to ke kombo ke kelali do atentali dol to bi kili ويذيق بعضكم ويذيق بعضكم على كفات الدول سلا ننرك بعث بعدي أهات الدول ننر دولا كلا kila atala matara information sa ko mari ko no ki atala ko ntu fana ko mo kelali ma fuloni njole tilola misili modu ni jango jam mbe tala misiri oto mbe salla mbe sunna ko benna batu ni atala kan yamara ma ko ngabi ki kilindeti tawhido le jodi ko ngakili mbaya nyamenna ko na batul fananga bengo nyali adamu to juma ko juma salo ni haja mabambanta tinta ala ko halo jamaa membe tala benna be nyon konto ma menkela haku kuku kilinto ala hallo misiri kilim fana ko na hal nyati ndingira kilinna wo bebe kilimba ya lengini kodi baro be na taya mira do be jama do la itema mente do fana kilindo wati kani isa tarate mi mo da ma fa jati itema fana do be larin ko do don te larin gola ko men gihado be mutari halanyi mfana kan ko ahi idola nene dola nyon na nene yankata nyon na ikele gola wala ta mutari mbi ha misi jamano la sabi to na meta do wala kafiru libi ibula la nyon na do wala ta hay muslimi nyoko fa fufa fu atantala fufa fu munafantala bi munafantasi sa me la khafo ko saren khafo ko ite fa fa mo ko fa ite do fa isa tara u fa nyan ta to bi ya ko ta ta awantala ha kila ha tala mai tara ka karo ke ala ko konti ke won kela ko iman to mulla dunya la ba ke mba ke kila fa na ta ba jala hadisu ko sallallahu ako ha ka ha amari go matara ka mari go akuda te kai ka banta matara ka banta do toy ko bara ka man do toy ende ka bara man men toy wonya ko mban kyati ke bano ko bara ka ko be dai asali ati tambirin kola sayyidina abubakar radiyallahu anhu wala ha sohi ha ala pilasi wo tambirin kola sayyidina umar le na tawha sohi ha ala pilasi wo tambirin kola sayyidina usman le na ta sayyidina usman wato nambaro da mutata hi hasan ko wo tambita sayyidina ali na ta wato nambaro da mutata hi hasan ko kila fa al hadisu sallallahu alaihi wasallam ko al imamatu min ba'di 30 ama summa yakunu mulukan aduda nyatongoya kate koma hake normal ti nyatongoya la atala kuto sambisa baka sabile be kontiri ko la sen sambisa bo kono wo ko masile nimmen nata abekela mansaya nyatongoya nyingile ti bar nyingi be bambandi benkan ken nimmen ngata myakula Nembala sa alasay. Ali nga jate do kila sa aku atala halong khaybu siaman. Ala imbangering atambringa sileng ni resultat natalo. Sambi sa balimang fo. Godi. Sayyidina Bakare khasohi. Wa hasam fulanin talaleke.
karma habange yame Naam. ni manyina ni ngafani ya fato satara wala bange kente woti Naam. sam fulani tala Naam. kardan talle moti Naam. kodi Iyo. sayyidina umaru Naam. wala man wo sohi wa santan nin kardan te kyata Naam. ha Santanin fula. santan nin fula fadan nin no kan ngam santan nin sabara Santanin saba. kodi Iyo. Naam. sayyidina usmani nata Naam. wa hasantan nin kilin kyala iyo Samwani nani. asafala santan nin saba ko kyala Samwani woro. santan nin saba ni ko kyala sam wani nani ko sayyidina ali nata sannani ani kardanta Naam. zambi sama man kamani Sambi saba kamal wo ko ma le silen nambaru na ta damuta No. kan diga meta hali giyama anti banna wo fana Naam. alam bella saw Amin la ya rabbi. namu namu انظر momra asilo silen fello kiba كيف kenya memma نصرف الآيات nta ayo lan kina maya nyamena hato sagi dalilo yeta muholi yan la'allahum ala kufusiti yafqahuna isikawando fahamu hamuta Naam. كذب qawmuka قومك afelenti ila muhol banta fani andiroke bihi Bihi. arwano nyinken nasile Naam. arwano dum Alhaqu. alhaq to nyale mu kul ro bange yen لست بقتيل nte manke bisilati kantar lati adekum altere malla baraja ho inke kan madi khafo ontere balla kantala kuma wonte de atale balla kantala bara hanjamar kilasi Naam. كل نبأ mustaqarrun مستقر sapata dingira wala bantan tudulabe khibaro be fusnin kulemu ala bandula bala Naam. na nyima da bandula bala No. sapata dingira bala No. na kurun sapata dingira bala ala mon ntakela anyimati Naam. Amin la ya rabbi. سوف wajibi le muta'lamuna al sena lon ku men be mutarin goti goli No. tahdido le moyinti No. wala joti kongor kala moyinti وإذا رأيت الذين ala hada le koni ha muholiki يخوضون muhammad bi usugumbanna kenen fi في ayatina آياتنا arfano ayo magedoto Naam. ayo ni Naam. nyim fanan gena la hakilo dole di lamba Naam. koni ha muholiki kenen mel bi usugumbanna ala kutakoto ibe aldino yebebela Naam. ibe mo ba ku to tinyala No. ibe mislimiya to tinyala No. ibe arfano la ku to tinyala No. fusinin atala hadi atala yin muhole ne mu ibanti ku finin go to tinyaka ma koni hoje nyamenna fa'arid فأعرض ikola di an عنهم woluma ikani isigi dafe Naam. hatta حتى yahudu يخوضوا ibi so bale la munna Naam. inti so bale la kudaide ibi bole dafe le ikani isigi dafe han hatta isukumba yakadum fi hadisi kumato ghairi غيره mente altala dino to tinya kumati Naam. to fanni be ala kutaku kumol to aldino matiya kumto No. ikana so isigi dafe Naam. ni lunta kuma kutato silen menni dino to tinya kutanti kinti Naam. ko ni hatu ko Naam. wa imma إما ينسينك shaitan شيطان barba mo ya man kamali ko yin sano kela shaitan o ata hilan yina lundo i ata hi sigi dafe ima non ko ya atala kutaku kumolta No. ni wo kete nyamenna fala taqulu فلا تقعد awaye kana tu sabatiri la sigo to ba'da jikira ili bla kola Naam. ila ki sigi dafe fana ya le sona kela sai hana tara mo hol be kudol to bari ma don fo tinyare bi fo tinyare No. ni sigi nyame ni ha don ba hatil mal meti ni ligi tala silo men kan nin della kunti ta nyatil na de yibza nyame na hawli dafe ata Naam. مع القوم ikani sigi ilbala kola mo woni fe butu ajjali mina mel kila fanto ni gala tu wokoto Naam. وما munna wama وما min hisabi وما من حسابهم womo holu mel jotu ya mel be kukurun kela kukurun o kan be dino matinya lawonya No. ko wala ko koroso nte alallajina Alalladina. mo holu fana made yattaquna Yattaquna. mel be slandi mari gonya Naam. afo ko do en to be tinyaro la Naam. ni tel mi sigi dafe No. wala tinyaro hakitel tati No. non ti la koroso hakitel tati No. ko wonte few min shay'in Min shay'in. fen dinna walakin Walakin. barde dikira ni haje ha ala hake kawan akita kawan dilati yen لعلهم ala ko fo mo wona be kukurun ke wala nyawolu يتقون isi fan na tanga habo sukumban kuto dino tiyato Naam. ni haje ete be kukurun mento ni haje be lari mo men na mo men mo nyima yala na ta haisi da fa na ta atata Naam. aussi da soki sa ni haje ni man so tulan dafe
fayda inte keseka Naam. kata fana ngam fana tanga nyi sifama kadira wulla wode ba Naam. wo koto munti ala kutaku bibi into sile Naam. ikana fode ha fo ndanta to ebe do min ndanta to ndebe ebe do min nta hansago ngajo ke ni hal do min nala muinti Naam. ni te hi sigi halin ta min ne lomba ko do na elom memmi lo wona ta hi tar sigi dingi asa fo ko karsa asala karga Naam. kwali asika Asika. barnabi tara jidu Naam. ya lo ko ni buta ji nay ko ate do no mingi la few inata ni nata silen ikani sigi ida be silen de ka fo do no min ko to dia into kan silen Naam. ite gena ke kawandila te hi sigi mem do no tinya al tinyaro na la masibu jammenna ikita ko ko la siba butu ala ko ifana si fana tanga ni ifana tanga ite bata barajo soto alla jama banta siyatu Naam. par ne onte ne fandi be do minka ko ikana kile jama doti ya no habi ali ke fatan fatan kan Naam. mo ma kumo fana mo nya ni fana ba wo de fana Naam. nte mo ma kumala bari mo be membe mo ma kumala ala kuma ala mo ma kumo be diari tulo to fo isi tulo wure mbon ha do ada fe Naam. e kana fo de ha fo ko mi da bana to ba mun na ni mo mo kumala ba ge ta ala nya to ha unna mutala Naam. na ha to gwa buri ya men sa fa le asia man sa fa le nte ko dan ko no fa me mo la ko to diam Naam. munna isatara ayigo men kam o manyi Naam. ba fanni ba hunda diabe ita wana tambia akoto bela kukutala ay tana nyato le wosile ni wo kete kana fo de konte ma fo de kate le hafo itabato ambe na soba nam adari alladhina mohol tuje ittakhadhu dinahum meli hila dino mutahake la'iban tulun fenti wala hawan anin kalkali fe ko tuje gharratuhum alhayatu ad-dunya dunya ngarante ya nyimbati marsahi nyama nene wa dhakkir ya kawando ke bihi arhano la an tubsala nafsun ya xam hol kawandi arwano la ala ko imam mello e halon wala wulla mumma ala ko nila ma kan ladi halagiro ma aljama muslim bima fen sabula kasabati ta men bara ba se man sereti ku do ke sai mara mani atala ta no bar ne ma lon na na da hano ko hano ha nya si fe isa ko ja fa kontu men kan ka mani o mata bulo bala hano ha ta da muto hala ba a karan kun da de nya la mentala ka man ta to wonti Naam. laysa waliyun ha tarasilen bisilante laha ni lama wo yan wolun min dunin da men man ja ta lati wala shafi kan jurlanta yan janni wolun hata siyama hata hatara banda fa ambula hala goto janni wa siyama awa ka wandar hano la ala ko fasa me Naam. in ta'dal wa in ta'dil hal ni lama wo hafan kunka kullu adilin kunkaro be dangana a duniya be na fulo maden ha dun atala buru fasa fan kunka wala la yukhad minha wa mela tawo ni la mawu Naam. hali a duniya be ke sawo ni ngoloti ya ha dun abulun wulun ka ha dun altala wala atala ha te kisi ati kilin kisi jahanama wo be ha dun jahanama ka ne tawo ulaika mo hole le joti allagina mbitele ma ubusilu wole la dita halago ma bima ubusilu wole la dita halago ma bima fen sabu la kasabu ya membara Naam. la khusara ati jana madin wolu min difen biyen min hamimi mem fatanta hamimu gigando la alkaran taraw mo hon nyama ya hankato fanan biyen ali mu ya hankato min ngadi min da alkaran taraw nyama fen sabu la kanu itarata yakfuruna ibe kafinti ya men kele mari goma on lo abangi min duni anad'u ma yo nteli se fem batuba anad'u ma nteli se fem batu min dunillahi min ta'ala la yanfa'una men batu men munafan wala yadurna abatu bali afana men toron te so batu me abatu mu raddu ntele kala sagi sile ndondongo luma ngake fulan kafoti baada iz fentam bikola hadana allah atara kuran kolan kandala karamo ha bangi Naam. ko doli ko ayo nyengi gita Naam. Sayyidina Abubakar dinke isafu mako Abrahman ibn Abibakar Naam. ka kita wala ku to janne abe to gondiala Naam. basi na Bakar to gondiata le junna Naam. kila karma bange ko kila sallallahu alaihi wasallam kafana ta kila yati Naam. ibuna da makanke men furfur ba to gondiata ma Naam. na hadiyatu kubra le Naam. aha bange wonya men na a gara to nata neno bala Naam.
kafya kurata neno bota kunna nyamenna nam aha mayne ko mun keta nam hala sita son nyakara nam to nyamenna aka ko hata ha war hata gudman naw fali hati na kati tuba nyimbarin kere moti tata akul dante goye ko ka hi sabari ko altala dalta femba men na jigila musa ma ko le sifa jara na ba nol musi na jibiri nam anata ka wandi siaman kya yon nam asagita saita nyamenna kila salita sallallahu alaihi wasallam atingita nam atingo dam ta kisa nam salu 37 kele ge ganning ya maro be kela farla salu ge nam kila bo tingo le la na sa jana tingila na mara na khadiyatu ba ha mangini ka nam ko mu ko mari go hanki kila menna nam abaro do mu inti nam adam nam na khadiyatu ba gutar na kisa nam ha faranna tilo akoma hatingi Allah ya mela to gonda kila ala to gondiyama nam wo tambita nyamenna nam sinna ali tumba telebulu nam wo santan wo tumba telebulu nam wona ta ninna ka jetu kurburan tara tingila nam hakila mai ka sallallahu alaihi wasallam ko mundu mwende No. ko yin ko yemen na te ko mari go hanki kila yana ko yin na mo adotite nam ko manta kina be moti nam ka to gonya kila ho bangi sinna ali nam otu mo sena ali santam doluko ko santagi nam ma bangi membe bungul yare santan ne nam ba munna sayyidina ali tutatile bulu sayyidina ali baba abu talib nam wo ate baba ningo baba sayyidina ali baba be na hakilin fa hakili a dohole mu sayyidina abu talib dohole mu sayyidina kila baba ta abu talib nam awa kafisi ta ladoma wo keta dimbaya siamanti golati sayyidina ali baba nam bar feren taye kila fa na ta nyinga fundola nam anata taha hataha abange abasi nam ko mfanding abbas be ben kela nam mfanding yenge tite abbas woni abu talib imbe fahati nam ko mfanding mengen tite ko ngakata ngakuro la fe yako nam afele dimba ya besi arabu dingi besi arabu nam bari fe rente kere awante be taala ali taala nam wo hatunte la konti ma te ko la kulu nam ita hata hamzata Nam. wo hatunte la konti nam ita nya la joti hata asi na ali la tuwa buluno nam wodingira woto kisan kafya ni na kata kubra qur'an to gondi alama nam radiyallahu anha wosa homa nam sayyidina talatalun Nam. ba yin kita tenenungule Nam. talatalun Nam. sayyidina ali hige tingila yamenna Nam. akoyen ko ebe munna aha banjaye nam kila men dun tambulu wo baro do mai nam ko to gondiya sayyidina ali ko ka ko se to gondiya ko bari ko fo ha tunga ta hambaba manyika nam kila ko ko kila na ta bangia ka ko ni man la fito gondiya la hali ken kan ni baba manyika de ba te la fini ku habu kena la folo No. sembo manso nam sina do ka ko hanje ni sa ko nam to wanda nyamen na ta sina ali sina mata kila sallallahu alaihi wasallam aha mayininka No. o ka ko nyamen na No. ka ko mata to gondiya No. ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah dinning libe atel fulo ba fanan to gondiya nam gamo ka nyamen na kila ta wanje ko bari ko ma fol ko ba mai nin kala aw ko mbanta la sa ko min te ba mai nin kala nam ko atala hante dile mbaba ma mai nin ka ko te dum fanan se atala o jansa nyamen di ko ngap ko ta jansa la ko ma tamba mai nin ka nam nam na tala ko ya tike mo ma ba wo to gondia nam wo kola No. sinna abubakar ke ba ni beto atel fulo ba fanan to gondia nam kila ha bangatel la koto ko mu wonte dunya kono ka misimi ya dante ga menye ko mem man sikka don ko fo do be ha sikka don ndoni ko fo abaka nam ka hada de go nyame ko kambi mbi ko sin nam sena baka sabete nyame na tata tara be stingila ko ta nyame na haita la ko kila le mutu mata kila ako ko ashara la ila la ashara na amma mai nin kai ta kila tin yadi No. muta amma u fuske asabo le baranga ke sayyidina usman ba Abraham bin Auf Silemba No. anin Sa'd bin Abi Waqqas Silemba No. atel na tawle be gurun gurun sila hada ibena tu dia kila awa adin silen Abraham bin Abi Bakr nam nyingi kita wala kuto kafaha so kita maka baba banta to gondia nam atuta baba masabala ala ko fase bo dino nyinga hata hadoka No. ko kita tala ha ayo nyin naji kana banje ko halji kila ma ka hadan tiga Abubakar sallallahu alaihi wasallam No. radiyallahu anhu Abubakar hadan tiga dingi No. afo
ikana ke mo ti iko ayo nyinga mefo نعم mo ba bange ندعو ما imaji yon teli se fe mbatu من دون الله men ta altalati لا ينفعنا men batu men munafa نعم koto jota adantege abakari a hadantege adingen No. adingen men ja folo ko fofa hasagi ala dino ma No. nteli se fe mbatu butugu men ta altalati men batu me munafan wala ya duruna yadurruna. abatabali afara men toro No. ko me woke مرد nteli ala sagi silen على عقابنا ndondongoluma بعد ba hatem fulan ka foti bada iji بعد إذن ku kola hadana Allah ala qur'an ko lan kandalan se woke نعم konto woke la الذي na pi ko mo استهوته الشيطان shayatin ke ya jang شياطين istawatu shayatin استهوته الشياطين setano ha mo men la fili في الأرض bankoto hayrana atigobe konto fil la bi geringirindi fil bagante ya auto salama ta kanyala ma na nyala ngila hake ko ba fil bagante be ful faralinde نعم له أصحاب wo mo lu silen kafnyo do be fil bagante wolien يدعونه ikafnyo do lu sikiri ila huda kandanti yama itina إيتنا isa fo yenkili do to koiten kafnyo ko nankan ika to gon diamfe ikana to kafiri yato barante sonni na tala matega ko yalbe la filinga ke ko le wo mano le no dindi نعم konti kila wonya kul mun ba bange إن هدى الله kan atara kandanti ado muslimiyati wal huda wal mukandanti yati den tele wal kan wo mirna ibatan jamari dilusima ko nganja to kulu لرب العالمين dal fe ngabe da man soyen نعم أنا أقيم الصلاة ibatan jamari fana ko ngasalu la wana satobe واتقوه ngasila altala nyade وهو ataltala alladhi atel mansati to husharun ali be ka fula nyoko mahasaji ilayhi altala mematen نعم وهو ataltala fana mansamatilti خلق السماوات atala tan futo lo nyinda والأرض anin dugo be de haqi to nyada lola ويوم anin lumfin ko tuma menna يقول altala ba lalla fegli no mena kun ali ken sagoti fayakunu asika sagoti ko haken kel nyamena نعم قوله الحق qawluhu قوله ala dalikan dolu al haq الحق wala mutonyati membe sabat la fanyantato wala qulu الملك mansa ya sabatirimbe altalale yoma يوم lunna ينفخ في السور fero be kela buto to lumenna mansa ya bebe altalale ende نعم عالم الغيب ngati agana karma ba ngati hanyi kare kare نعم ko olge safi fero kela lumenna نعم ko buto to ko mansa ya be kela altalale No. adrom dunya dando atante atali نعم agana kudu le bayi نعم mansa ya musigi fulale ti majazi nin haqiqi dunya jang نعم haqiqiyatu mansa ya hajigo mu altala tadi نعم majaji sile membele da hari nyokonye tel tale joti نعم kasamu kasakunda mansulati No. kasaka awani fero kita buto to le menna majaji wo be kan natikela buto mo be hanyi lo la wolunga fo kontel tum mo kasakunda mansulati نعم karama ba joko kila habe sallallahu ko aligiya malungu sin ko mo ko ni mansale mo ni na banta kuma mo fula mo sama mo nan temba ko ni fakata i wulu folo hali be dunna arjanna ko ni i bulu be wulala be lari kolombo abe lari kan mo ko نعم misini mansa kafir mansa نعم i bulu be tuletenne نعم ni safila abu fo se ete bulla نعم mo to be men mam mansa ya to dunya kono be bulu la jigne bulla No. atire manso be wulata da hata na si tasile ko mo mbi bulu bole kan na hatwa normal la نعم ila tilini ila masaya هم. ni man tilini Naam. ite bulu tulano na sile hi ita hable hasi نعم ni altala ha dali wolo sile ko limal muluku yoma ko na ho dali mel ni man so mel na ka man sa ya hal se ko dikilinge dunya kono ko na ha me ka sa tulfito nyingwa do ha wolo ngata ala نعم ko kana me fa man sa ya to fa kana me ada نعم ala me da sa آمين الله يا ربي namu وهو ataltala الحكيم atel mu kuje man so ti al khabir dugudi man so al mun ko te benna Amin. sadaqallahu la tanqada